This video reviews various ways of asking and answering questions in Lao. To ask a question in Lao, you need to explicitly add a question word to the sentence. Sometimes those words come at the end of a phrase or sentence, while others must be placed at the beginning, and some can appear at the beginning, middle, or end. For this video, I pulled in examples from the Spoken Lao series and used some of my own to fill in the gaps. I'll start with the basic yes or no question word "ba," which usually comes at the end of the sentence. For example, ข้าวผัดแซ่บบ่ขอโทษจะเป็นคนลาวบ่ you can switch the question around sometimes, such as, แซ่บบ่ข้าวผัด but you are safer keeping "ba" at the end of your question until you have enough practice with the language to know when you can make this type of switch and when you can't. In their simplest form, answers to "ba" questions are generally yes and no, and come in the form of repeating the verb if "ba" follows a verb, or using one of the various ways to say yes, depending on the status of the person you're answering in relation to yourself. Here are some examples of how you might answer a simple "ba" question. ข้าวผัดแซ่บบ่ Sab. Sab lai. Khao phat sab lai. Maen lao. Maen lao sab lai. Maen lao khao phat sab lai. Chao sab lai. Doi sab lai. And some possible negative responses would be ba, bo sab, ba, bo sab, ba, khao phat bo sab. So, with all of these variations, answering a simple yes or no question can be quite complicated at first, but after you get used to the patterns, it becomes much easier. The second question is another form of the yes or no question, man ba, meaning right, isn't that right, or really? This question is used when you think you know the answer and just need clarification, or are nudging someone to agree with you. It is also used to express surprise at something you have just heard. If someone tells you something surprising, you can respond with "man ba," similar to saying "really?" in English. Here are some examples using "man ba" to verify information. แล้วซื้อบุญมีแม่นบ่ แม่นแล้วเราซื้อบุญมี อ้ายเจ้าแม่นผู้ใด เราเป็นคนสูงๆยืนอยู่ประตู คนนุ่งเสื้อสีฟ้าแม่นบ่ แม่นแล้ว The next question is "nyang," meaning what. It's generally placed at the end of the sentence, as in these examples. ขอโทษจะซื้อหยัง ข่อยซื้อจอน เจ้าอยากกินหยัง ข่อยอยากกินข้าวผัด Here's the basic structure when using "nyang." Question: Jiao kin yang? What are you eating? Answer: Khoi kin mak mai. I am eating fruit. Short answer: mak mai, fruit. Negative answer: Khoi bo kin yang. I am not eating anything. Short negative answer: bo kin yang. I'm not eating anything. You can combine yang with man and ben to change the meaning of the question. Man yang means what is it, while ben yang means why, or what's wrong, as shown in these examples. อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นบิ๊ก มื้อสวยค่อยมากินข้าวน้ำเจ้าบ่ได้ เป็นหยังจึงมาบ่ได้ อย่าสู้ไปลิ้นโดนหลาย เป็นหยัง เป็นหยังเจ้าจึงบ่ไปข้อยบ่มีเงินข้อยจึงบ่ไป Potwa, meaning because, is often used in answers to benyang or why questions. ข้อยบ่ไปเพราะว่าข้อยบ่มีเงิน Both manyang and benyang can stand alone as questions. What is it, or why, or be placed at the beginning or end of the phrase. When benyang comes at the beginning of a sentence, it means why. When it comes in the middle or at the end of the sentence, as in the examples here, it means what's wrong with or what's the matter with. เจ้าเป็นหยัง
แขนเจ้าเป็นหยังลาวเป็นหยังบ่มา Compare the word order in the following two questions. เป็นหยังลาวจึงบ่กินข้าวลาวเป็นหยังจึงบ่กินข้าว The following sentence would be a suitable answer to either of the above questions. ลาวเจ็บท้องลาวจึงบ่กิน Another question word in Lao is dai, meaning which. Dai cannot be used alone and must be placed after a noun or classifier, as in these examples. เจ้ามาแต่แขวงใด ค่อยมาแต่แขวงหลวงพระบาง บริษัทใด บริษัทท่องเที่ยวลาว เจ้ามันนี่มื้อใด ค่อยมาเมื่อวานนี้ ไปห้างสักเครื่องไปทางใด ย่างไปซื้อ You can add different words to dai to form new types of questions, such as neo dai or yang dai, both common ways to ask which type. Mua dai or nyam dai both mean when. Or you can ask wela dai if you want to be more specific and ask what time. Bandai can also mean when, at the beginning of a sentence, but can be best understood when translated as to what extent. Don pandai means how long, or how much longer, depending on where in the sentence it is placed. You can ask how much with taudai or taudai, and then hate dai gives you another way to ask why, or for what reason. And finally, pudai is one way to ask who, meaning which person. Here are some examples of those uses to help you better understand how to use dai with other words. เจ้ากินมักไหม้เมื่อใด When did or do you eat fruit? Long answer past. ข้อยกินมักไหม้เมื่อวานนี้ I ate fruit yesterday. Short answer past. เมื่อวานนี้ yesterday. Long answer future. ข้อยจะกินมักไหม้มื้ออื่น I will eat fruit tomorrow. Short answer future. มื้ออื่น tomorrow. Long answer present. ข้อยกำลังกินมักไหม้เดี๋ยวนี้ I am currently eating fruit now. Short answer present. กำลังกิน or เดี๋ยวนี้ right now. Negative answer. ข้อยบ่กินมักไหม้ I don't eat fruit. Negative answer. ข้อยบ่กินมักไหม้เมื่อใด I never eat fruit. ซื้อหมักโมแดแนวใดหวาน แนวยาวๆหวานกว่าเอาจักหน่วย วันที่เท่าใด วันที่เสาร์ พวกเจ้าเฮียนได้โดนปันใดแล้ว เฮาเฮียนได้3 อาทิตย์แล้ว พวกเจ้าสิเฮียนอีกโดนปันใด เฮาสิเฮียนอีก9 เดือน อีกโดนปันใดเจ้าสิได้ย้าย ข้อยยังบ่ฮู้เทื่อ ปันใดสิฮู้ คือสิฮู้ภายใน2 อาทิตย์ ผู้ใดแม่นหมู่เจ้าอ้ายกับเอื้อยผู้ใดสูงกว่ากัน To ask where, use sai at the end of a sentence. Similar to dai, it is paired with other words to change the meaning of the question. Yusai means at where, while desai or jaksai means from where, as in these examples. เลี้ยวอยู่ไส เลี้ยวอยู่น้ำพุ เจ้าเฮียนภาษาลาวอยู่ไส ข้อยเฮียนอยู่โรงเรียนดงโดก บ้านเกิดเจ้าอยู่ไส อยู่ปากเส เฮือนเจ้าอยู่ไส อยู่หน้าตลาดเช้า ลาวเอาขันเงินมาแต่ไส ลาวออกมาแต่หลวงพระบาง Pai means who and can be used at the beginning, middle, or end of the sentence as in these examples. เจ้าอยู่กับไผ ข้อยอยู่กับหมู่ข้อย เจ้ามาโรงเรียนนำไผ ข้อยมาผู้เดียว แม่นไผสิพาแขกไปกินข้าว เจ้าสิส่งไปให้ไผ ข้อยสิส่งไปให้ผู้อำนวยการโรงเรียน ของไผของข้อยของเจ้า เจ้ามานำไผไปนำไผไปนำไผก็ได้ มีไผแด Often question words who, pai, and what
yang are replaced by the answer with no other change in the sentence. For example, ลาวแม่นไผลาวแม่นนายครูลาวชื่อหยังลาวชื่อบุญมี note how the meaning of pai differs in the following sentences. เจ้าพ่อไผเจ้าพ่อไผบ่ Adding ba after sai works the same way. Jiao pai sai, where are you going? Jiao pai sai ba, are you going anywhere? You can ask about quantities of things, including age, the time, or how much, by using jak, as shown in these examples. พวกเจ้าเฮียนจังโมง พวกข่อยเฮียน9 โมง พวกเจ้าเลิกจังโมง พวกข่อยเลิก3 โมง เจ้ากินข้าวเช้าจังโมง 7 โมง ขับรถไปเดินบินใช้เวลาจังนาที ใช้เวลา20 นาที แล้วอยากซื้อข้าวกี แล้วสิซื้อจักก้อน ก้อนเดียวเท่านั้น อายุเจ้าได้จักปี เจ้ามีอ้ายจักคนข้อยมีอ้าย2 คน เจ้าเคยไปจักเทื่อเพิ่นสิมาจังโมง Lu, meaning or, can also be used to ask questions, as in these examples. เจ้าสิเอากาเฟหรือน้ำชา เจ้ากำลังเรียนภาษาลาวหรือภาษาไทย The final question word ga is used to ask someone to repeat or clarify something they just said if you didn't hear or understand it well. ขอโทษ เจ้าถามว่าหยังเกาะ ข่อยถามว่าเจ้ามีสอบอ เล่าว่าเล่าสิไปใส่เกาะ ลาวบอกว่าลาวสิไปทะแขก บุญมีสิไปไผเกาะบุญมีหมอบ่มาอันใดเกาะหมอบ่มา That's it for this review lesson covering various ways to ask and answer questions in Lao. I hope the video helps clarify some of your questions. Thanks for watching. ในกำเนิดมาโลกา